Siapa lu? Saya siapa? Tuh. Terima kasih Bang Gondrong. Dari Cipondoh. Yang mending nih. Demennya di sini nih. Ini yang janji kemana nih yang janji? Lurah Goib katanya mau ngadirin nih. Bapak Lurah Goib? Iya. Yang punya kawasan Pangkalan. Betul. Mana dia orangnya? Melengker, melengker rasanya. Pulang, orang rumahnya deket tuh di sebelah. Hah? Rumahnya deket dia. Deket. Lu kami minum dulu aus. Waduh. Capek lu. Capek gua dari kemarin digerebek aja lu, setan lu. Ya? Masih ada gua. Siapa tuh tuang? Ya? Ya. Sehat lu? Alhamdulillah, gua kalau nggak sehat nggak datang dari kemarin di mari. Gua anggap bagus. Gua punya temen bekerja di rumah orang kaya. Yang namanya si Pancar menjadi cengkeng. Ya. Nggak ada duanya walaupun kecil lincah permainan. Atuh. Ini bagaimana pendapat lu? Sekarang begini. Boneng. Kenapa? Gua datang ke rumah tangga lu. Betul. Jangan gusar lu ke hadapan gua. Enggak. Dikarenakan kita udah pernah berjanji sama majikan kita orang kaya. Betul. Udah cuti 3 hari. Iya. Ini hari 1 minggu kita belum nyampe. Maka gua datang ke rumah tangga lu. Gua mau koordinasi sama lu gimana jalan keluarnya. Mau koordinasi. Koordinasi jadi mau cari jalan keluarnya. Enteng berat kita menjadi keamanan. Keamanan di rumah orang kaya. Kaya. Andai kata kita terlambat datang ke pekerjaan, takut-takut majikan kita yang ganggu. Udah ada yang ganggu. Contohnya keamanan kayak kode enceng. Kenapa? Di mari ini di pangkalan. Nih, Kang Wihara keamanan dia. Malam ini kan kita jadi keamanan di desa Pangkalan. Desa Pangkalan. Besok kita adalah pindah ke daerah Kampung Pisang. Iya. Nih, mangka orang sini kalau. Boneng. Ini gua baru ini nginjak kemari lagi nih. Ini. Iya, dulu mah waktu gua SD nih, kali kolek nih tempat gua mandi. Mana dalam gua kelelep. Ini sini. Itu tuh di jembatan tuh. Kalau nggak ada umur mau mati di mari gua dulu. Nih, berarti lu kalau katanya mati menjadi setan jembatan kolek atuh. Gua cekekin yang main lenong di mari. Bukan si manis jembatan Ancol, si pancet jembatan kolek. Jelek amat gua orang Pangkalan. Tapi setan orang nih kalau ketemu lu mah setan lu nggak ada yang takut. Soalnya kecil. Kecil. Bener ya. Kecil tuh kalau Bang Gondrong tuh melihat gua takut orang. Apa iya dia mah. Orang begini gede. Gimana? Kita nggak boleh lama di rumah gua. Maksud lu? Kita datang ke rumah majikan. Oh, kita datang ke rumah majikan. Kapan waktu? Sekarang. Ini hari, ayo kita berangkat. Telok aja. Thank you.